kampung Ben? Dari awal gua udah curiga sama mereka. Adik cantik. Dek. Ngumpet di mana ya? Dek. Adik Biung. Dek. Adik cantik. Adik cantik hilang. Aduh. Adik. Aduh. Alah. Adik. Adik cantik. Where are you? Acil. Adik Biung. Adik cantik. Apa sih? Apa ini? Where are you? Adek! Apa? Om! Nganu! Adek cantik hilang, Om! Hah? Loh, kok sih? Ih, nanti atuh. Acil! Cil, kemana Cil? Cil! Saya udah periksa, nggak ada kok! Aduh! Acil, kemana tuh? Aduh, maaf ya! Adek cantik di mana, Tanski? Siapa Tanski? Yang nyulik Acil? Bukan! Itu panggilan kesayangan Warno buat Ona. Hah? Jangan hehehe. Ini Adek cantik diculik. Hah? Aduh, Acil. Kenapa jadi hehehe ya? Pak. Ayo tolong. Pak Komar, ada apaan? Acil diculik? Iya, diculik. Pak, bantu cari. Ayo. Aduh. Sebentar. Mana? Aduh. Pak, ngapain lagi? Nih, kau cium itu dulu. Motor baru nanti Bapak hilang. Astagfirullahaladzim. Sampai jahil. Ayo. Mbak, apa, Mbak? Guys. Tunggu. Ini sebenarnya kita mau kemana sih? Terserah lo kemana aja. Lo mau kemana? Iya bener. Jangan bilang terserah dong. Emang kenapa, Nus? Ya nanti kalau dia minta ke Kutub Utara bagaimana? Jauh tahu. Dingin lagi di sana. Emang kau pernah ke sana? Ya maka dari itu saya juga belum pernah sih. Dek! Acil. Adek cantik! Neng Acil! Cil! Di mana kamu? Cil! Adek! Pak Komar? Ya. Ini mau kemana rame-rame? Acil diculik. Hah? Diculik? Saya bantu cari ya? Iya. Ayo. Stop. Mau kemana? Ini Bunda. Mau bantu Pak Komar nyari penculik. Alasan. Ayah kan belum selesai nyetrikanya. Terusin. Iya Bunda, ya. Ya udah, sekarang ayo kita cari. Malah pada bengong. Ayo kita cari. Oke deh. Yuk kita jalan. Iya. Sebentar. Kita harus berpencar. Kalian berdua ke sana. Yuk. Ya. Lu mau kemana? Ikut gue lu. Bagaimana kalau kita ke rumahnya Omku saja? Besar rumahnya, baru kosong lagi. Di mana tuh? Di Ambon. Udah, yuk. Dari zaman dulu kagak ada ceritanya di kampung ini ada penculikan. Belum tahu ya siapa gua. Belum kenalan kali, Mak. Iya, Mak. Gua serius. Gua pajak nih. Kenapa, Mak? Pakai nanya. Gue batuk. Ambil air. Ambil air mana? Gue batuk, bukan haus. Pajak nih. Gua pajak. Mak. Kita jangan dibacok. No, penculiknya yang bacok. Iya, Mak. Bener, Mak. Ayo jalan. Itu, Mak. Acil. Loh, Bang. My wife! Cari sono coba. Cil! Acil. Kemana sih ya? Pak, jadi kemana lagi kita? Dek! Cil. Iya, Pak. Lihat Acil. Lihat. Alhamdulillah. Akhirnya Acil ada yang lihat.
Pak, di mana Acil? Maksudnya lari kemana Acil? Kalau larinya sih saya nggak tahu. Tapi dia tadi lari sama grup bandnya. Di kampung band? Dari awal gua udah curiga sama mereka. Oke. Ya, sabar. Pak, coba sekarang Bapak cerita yang benar ya. Di mana Acil dan larinya kemana sama di kampung band itu? Hah? Saya nggak tahu lari kemana. Bapak ngomong yang benar dong, ya? Kemana larinya? Lepasin dulu. Maaf ya. Maafin ya Pak, maafin. Jadi gini ceritanya, si Acil tuh pergi dari rumah, terus kita nih lagi nyariin. Nah kan tadi Bapak lihat, nah Bapak tepatnya lihatnya di sebelah mana? Sebelah mana? Nah, gitu. Begini ceritanya Bu, saya lagi tidur enak-enak, dibangunin sama istri. Katanya anak nangis, nasinya habis, makanya saya beli bakso. Itu. Tunggu. Acil! Acil! Ini. Tunggu. Guys, tapi kayaknya kalau kejadian ini dibikin ide lagu, itu oke juga sih. Keren. Jadi lu pada nyulik si Acil? Gawat guys. Kalian mesti janji selamatin Acil. Emang lu mau kemana, Bar? Cil, ayo Cil. Kejar! Cil, pergi. Itu Bari! Cil, Pergi! Acil! Tunggu Cil! Bari gimana? Bari! Orang udah kejar dia! Ayo! Ayo! Jangan, nggak mau. Itu gue mau nyelamatin Bari dulu. Kalau lu nggak mau pergi, akan sia-sia mengorbanin Bari. Ayo! Teman-teman, cabut. Ayo Cil! Bari hati-hati! Bari! Jadi lu yang nyulik si Acil? Gue pacak lu! Gue pacak! Cepet lu ngaku! Beneran, Mbak. Bari nggak tahu, sumpah. Beneran, Mbak, nggak tahu. Udah belum ya? Udah kali. Berhasil enggak ya? Coba dah, Mami telepon. Gak diangkat, Pi. Udah tidur kali. Hei, tunggu. Sini lu. Lo kemana Nadia Acil? Hah? Ayo ngaku. Lo masa udah nyuliknya? Ayo. Di mana Nadia Acil? Hah? Di mana? Ayo ngaku. Ada apa ini, Pak Komar? Lepas. Saya kira ini teh motor saya. Ternyata bukan. Ini mah motor saya, Pak Komar. Motor saya mah lebih bagus, motor baru. Ya udah, saya permisi Pak Komar.